Dejasunku edificayta ciudadta nin. Kay sutin kasqa Babel nisqa, imaraykuchus chaypi Dios Tata confundisqa nin parlaniykuta chay tukuy jallp'api chay versículo jisq'onkama ñawirinchis. Hermanos chamuspa kasanku trabajunkumanta. Chaypi chay miércoles día culto tiyan, culto de oración nisqa tiyan. Kay miércoles día ujinata domingo domingostapis tiyan culto hermanos ichari. Kay domingo uj chhikan difícil pitataq parlanqa domingota chamuspa kanku hermanos domingo día mana hermanosllachu chayamuspa kanku kay iglesiaman hermano invitadospis chamunku chayrayku domingota pitataq parlasaq hermanostachu musuq kunamanchu wakinqa 20 watasta jamuspa kanku iglesiaman wakin chunkallata chunka watasta wakinri chamunku ichari yachaqanankupaq kay evangeliomanta chanta kay domingotaqa allin jatun tukuypis ujchachaspa kakunchis chayrayku hermanos uyarispa hay veces aburrikuspa kanku chayrayku mana atinchischu uj hermanollaman jina parlayta chayrayku imaynatataq nuqanchis mikhunata mikhunchis uj uj kutillata mikhusunman chay kay cuerponchis debilitakuspa kanman chayrayku nuqanchis mikhunanchis tiyan mikhunata ujina mikhunitastata mikhuykunanchis tiyan chay mikhunitasta mikhuspa ajinata alimentakunay tiyan kay aycha cuerpoyta entonces chaypiqa sumaq sanitupis kawsakusaq pero iglesia ukhupipis kikillantaq hermanos chay palabrata uyarispa ujinata mikhunatapis mikhusasunman jina chay mikhunapi tiyan vitaminas chay calcio nisqa chay magnesio nisqa chay ujinata uj mikhulla uj uj clasellata mikhuwaj chayri mana mana kikinchu ajinallataq kay kawsay creena kay Dios Tatamanpis ajinallataq nuqanchis necesitanchis uyariyta Dios Tataq palabranta pero jamuspa domingosllata chayri chanta faltanqa domingo jamuqtillanri wakinkunari ni domingotapis jamunkuñachu cultuman kay iglesiapipis tiyan chayrayku tiyan cultos miércoles diaspis tiyallantaq chayrayku necesitanchis nuqanchis palabranta Dios Tataqta chayrayku uj hermano salvo kaspa en chayrayku ima partepitaq enfocayatinku paykuna kanku salvos salvacionta jap'isqanchismantaña tiyan kawsananchis tiyan imaynatachus kawsayninchis kanan tiyan Dios Tataq ñawpaqninpi chayta miércoles diata jamuspa mana chay cabalchu mana waj chay cultumanta kallantaq culto casarakuqkunapaq casados nisqapaq warmipaq qharipaqpis tiyallantaq chanta jovenespaqpis tiyallantaq chayrayku mana directotachu predicaspa kanku imatataq chanta ruwanku tiyan presentaciones alabanzas chanta testimoniospis tiyallantaq chayta uyarispa chay yanapawanchis chay alimento mana iglesiaman jamunkichis chayri mana atikunchu uyarikuyta nitaq atinchischu jap'iqayta sumaqta mana qankuna sumaq mikhuwanchis chayri kay cuerpoykichisqa unquy qallarinman debilman chayanman unquy unquspapis kanman jamunman uj virus bacteria nisqapis chayrayku unquy qallarinman qampis chiri kaqtin unquykunki chiri suqtinpis chanta a veces pinchanan tiyan doctormanpis espiritualmente parlaspapis ajinallataq wakin hermano sufren allin tiyan. Preocupaciones ima tiyan, llakiykunas ima tiyan. Pero wakinkuna jamun ima problemallapis chayqa mana allintas kuyullankuchu chayllapi kanku. Pero uj runas onqoykun chayri dependenqa chay climamantapis ima kasqanmantapis. Kay creenchis Dios tata ukhupi chayri ajinallataq chaypis. Chayrayku qankuna hamunaykichis tiyan uyarej Diospaj palabranta. Amén. Noqapis domingota uyarini miércoles diatataq mana, imaraykuchus onqoykunqa espiritupi, chayrayku hamunaykichis tiyan. Chayrayku imapipis urmaykusunchis piensaypipis tentaciones kaqtinpis. Kunanpis wakin hermanos chamusanku trabajonkumantapis llank'asqankumanta tumpata apurakuspa chayamusanku kay miércoles día. Chanta kay iglesia ukhupi ujinataq tiyan reuniones allin allin sumaq chay hamunaykichis tiyan chayman. Kunan día noqanchis ñawirispa kanchis Génesis libropi. Chaypi parlasan chay Torre de Babel nisqamanta parlasan. Kaypi kay runas paykuna ujchachakusqanku chanta ruway qallarisqanku chay Torre de Babel nisqata chanta uyarispa imaraykutaq chayta ruwasanku cielo patakama imaraykutaq ruway munanku nispa. Chanta kay tawa chijllaynin tawapi nin rina haku rina y ruwana chay hatun torreta hatun cielokama chayanankama chanta sutintataq mask'asunchis imayna mayllamanpis ripusun chayqa tukuy kay hallp'a patapi. Chayrayku imaraykutaq kay runas ruwasarqanku chay torre nisqata chanta ruwaspa llank'aspa hatunta chanta paykuna ujchachakuy munaspa mana paykuna munankuchu waj ladosman ripuyta sino ujchachakullayta munarqanku. Kunan diapis wakin iglesias ajnata munanku ujchachakuyta askha hermanos iglesias ukhupi munanku munay tiyan ujchachakunanpaq chay iglesias Dios tataman sirvinankupaq. Askha runas ajnata munanku ujchachakuyta. Qankunapis iglesianchispis deseanchis askha runas hamunankuta iglesiaman uj ujchachakuspa uj sonqollawan sirvinapaq Dios tatata achayta munanchis. Pero imaynatataq ujchachakunkuman chay runas iglesiaman wakinkuna imaynatataq munanku ujchachakuyta kay runas kunan hina chay Torre de Babelpis kanman hina chay hatunta ruwaspa chay sumaq ruwasqanku chay kunanpis askha iglesias deseaspa kanku kikinta ruway munanku uj iglesia hatunta chantapis sumaq k'acha kananta chayrayku chay iglesiaman hamunku chay runas sumaq chay iglesiapi chay sumaq k'achitu chay chay iglesiapi Dios tatachus hina kan nispa chanta ujchachakuspa chanta sirvispa Dios tataman Dios tatataq uyarinqa ajnatachus piensaspa kanku. Hamunku iglesianchisman chayqa wakinkuna rikhunku chayqa allin chiris hina kanman ajnata piensanku kay iglesiamanta. Qankunapis chamuspa kay iglesiaman imaynatataq sientekurqankichis? Arí, kaypi as uj chhikan chiri hina kay iglesiapi mana kanchu tumpata calefacción nisqa q'uñichinapaq. Pero piensarispa mana allin chay qhawasqayki hinachu chanta uyarispa parlarispa chanta qan chamuspa asajnata reparawaj kay iglesiaman chamuspa. Noqapis visitaspa waj iglesiata mana kikinchu ujinallataq sumajta abrazaspa kawayku makitapis quwayku allin sumaq Sumaj munakuywan jap'iqawanchis, noqapis sumaj kusikuni chaymanta. Arí, chaypis necesario. Chay hinapis kanman chay iglesiaspi, pero Dios tata llank'aspa chay kanman. Chayrayku chayta tumpata kay ch'isipi parlarisunchis chay Torre de Babel nisqa chaynejta. Chayrayku runas ujchachakuy munarqanku kay Torre de Babelta llank'aspa cielokama chayay munarqanku, pero Dios tata munarqa rikuyta imatataq ruwasanku kay runas, chanta urayk'amuspa hina Dios tata imatataq qhawasqa, imatataq rikusqa, imatataq rikusqa, paykuna ujchachakusqanku jatun torreta ruwasasqanku chaypi llank'asarqanku, pero chaypiri mana karqachu Dios tatajta chay sonqon Dios tatajta, Dios tataman hina mana karqachu, Dios tataj sonqonman hina. Chayrayku kaypi chijllaynin pusajpi nisan ajinata Jehová t'aqasqa chay jallp'a patapi kajkunata chanta chaypi wajasqa kasqa chay Babel nisqata sutichasqa chanta kay Jehová confundichisqa chay parlaykunasta chaypitaj mana entiendekuy atispa ripusqanku waj ladosman. Chayrayku Dios tata rikusqa imatataq kay runas ruwasarqanku, imatataq ruwasarqanku, arí llank'aspa karqanku uj torreta ruwasarqanku jatunta allin sumaq k'achata chay allinpis kanman hina karqa k'achitupis rikukuspa hina paykuna ujchachakuspa kawsay munarqanku, pero Dios tata urayk'amuspa imaynatataq rikusqa paykuna jatuchispis karqa, pero Dios tatapaj mana allinchu karqa, chayrayku q'altunta separapusqa. Chayrayku iglesianchispipis munankuchus tal vez ujchachakuyta askha runasta munanchis ujchachayta, pero imaynatataq ujchachay munanchis wajay munanchis iglesiastapis chay Torre Babel kanmanpis hina chay jatun salón chay allin cosa yanapan chay, pero jatuchis tiyan juch'uykunaspis tiyan sumaq k'achaspis tiyan, pero mana Dios tata chaypi kawsan chayqa qhasilla chay, pero Dios tata imaynatataq munan uj iglesia juch'uypis kachun manapis as allin sumajchu, pero chaynejtaqa Dios tataj sonqonta jap'ispa chay aswan kusa, pero Dios tatapi confiaspa sirvispa chaypi Dios tata agradakun. Tiyan askha runas jamunku kayman sirvispa evangeliota khuska ajinapi, pero chaypiri mana kanchu sonqon Dios tatajta chay miembrospajpipis mana sonqonkupi kanchu, mana rikukuy atinchu chay ajinamanta hina. Chayrayku noqanchispis rejsinchis predicaspa kay evangeliota iglesias askha iglesias tiyan askha miembrosninpis tiyan, pero mana evangelio cheqanmanta kanchu. Jatun iglesiaspis kachunku sumaj k'acha runa k'achapis kachun, pero sumaj respetasqapis kachun, pero mana evangelio verdadero kan chay cheqamanta chayqa chay llakiy, aunque sonqonkupipis sirvispa pero mana salvación kan sonqonkupi chayqa qhatinku phisqa wata 10 wata iglesiaman rispa, pero mana entiendenkuchu salvación chaymanta. Sigue kapullanpuni sonqonkupi yuyanku piensanku kasqanta noqa juchasapa kani, entonces kay runa sirvispa ajinata kawsaspa, pero kay juchayoj kaspa mayman renqa infiernoman renqa, sirvirqapis iglesiamanpis rerqa jatun iglesiamanpis rerqa, Pero juchayoj chayri mana valenchu. Imaraykuchus juchan tiyan, entonces juchasapaqa infiernollaman riponqa, chay maldicionta jap'enqa. Chayrayku hermanos yachanaykichis tiyan imataj aswan importante ujchachakuytapis munanku askha runas uj imaynatachus rikukun jatuchis tukuy ima chay lugarpis allin espiritualpis kanman jina, pero chay juchayojpuni kanku chayqa mana Dios tata llank'ay atinchu. Chayrayku wakinkuna chamuspa kanku kay iglesiaman rikhunku iglesiata imaynataj iglesia qhawarisqanman jina kay hermanos as chiripis kankuman jina manapis Dios tataj sonqon kanman jina, pero imaraykutaj jina, imaraykutaj mana ajinata ruway atinchu, chaypis allin cosa, pero ajinata ruwaspa Dios tata mana kanchu sonqonchispi chay mana Dios tataj sonqonwan sonqoywan ujchachakun chayqa mana Dios tata llank'ay atinchu. Chayrayku jaqay Torre de Babelpipis qhawarispa imaynatataj rikukorqa chay Torre de Babel jatun chantarí k'achitu chantarí sumaj, pero Dios tata ima rikuspa imaynataj karqa mana nipipis karqachu. Chayrayku Dios tata tukuy ladoman kachapusqa, chayrayku aswan importante iglesia ujchachananchis tiyan sonqonchista sonqonwan Dios tatajta ichari ajina cheqanmanta. Chayrayku Dios tata llank'anqapuni sumajta. Chayrayku noqanchis kaypi ñawirispa kay Éxodo nisqapi 32pi chaypipis pueblo chay Israelmanta kasqaranku monte de Sinaí nisqa urapi chanta Moisés orqhospa chay Egiptomanta chanta risqanku monte de Sinaí nisqaman. Moisés maskha diatataj kasarqanku, maskha 40 diasta kasarqa. Chayrayku Moisés kasarqa patapi, pero llajta runastaj kasarqanku urapi. Chayrayku chay siervo de Dios chay Moisés orqhowarqanchis chay Egiptomanta ma yachanchischu kawsasanchus wañunñachus chayta. Chayrayku paykuna piensarqanku imachá patapi kasan, imatataj necesitanchis necesitanchis uj guiata noqanchista guianawanchispaj necesitanchis. Chayrayku chaypi parlaspa Aaronta parlapayaspa Aarón qanpata tiyapusunki oro tukuy ima apamuy chanta imatataj ruwasqanku becerro de oro nisqata qorimanta chayta ruwasqanku uj uywata jina chay Egiptomanta apaytawan. Chayrayku kay pueblo Israelmanta ajinata ruwasqanku imaraykuchus Moisés monte de Sinaí kanankama. Chayrayku chay llajtamanta chay pueblo Israel ma yacharqankuchu Moisés kawsasanchus wañunchus imas chayta. Imatataj entonces ruwasunman nispa chanta paykuna kutiriy munasqanku maymantaj kutiriy munarqanku Egiptoman kutiriy munarqanku. Chayrayku mana ratito rinankupaj mana waj ladosman rirakapunankupaj chaypi chay ujchachanankupaj imatataj ruwasqanku chay uywata jina ruwasqanku qorimanta ruwasqanku chayta adoranankupaj chay pueblo de Israel adoray qallarisqanku chay uywata chay qorimanta chayta pay guiawasqayku pay bendiciwasqayku ajinata paykuna ujchachakuspa kasqanku. Pero chay uywa chay qorimanta jina chayri mana Dios tatamantachu karqa ari ujchachakunanpaj jina karqa, pero chayri manaña chay Dios tata chaytapis karunchapusqa. Chayrayku kay Génesispi chay Torre de Babelta ruwasqanku nispa parlasan. Ajinata chay runaspis ujchachakuyuspa kay munarqanku, pero kunan tiempopipis ajinallatataj, pero Dios tata qhawarispa mana chaypi kay atinkumanchu. Iglesianchispipis a veces rikukuspa jina kanman hermanos ajina paykuna yuyayninkuwan qhawarikuspa kankuman ujchachakuy munaspa kankuman chaytapis Dios tata mana chaypichu kanqa icharí. Arí necesitanchis chayta, pero chayta mana entiendewajchischu chayta, chayta entiendey atinkichischu hermanos, sumajtachu willasaychis manachu, arí. Chayrayku kay iglesiapipis hermanos jamunku iglesiaman necesitaspa kan Dios tatallata necesitanchis, Dios tata yanapanan tiyan noqanchista, noqanchis sonqonchista ujchachananchis tiyan Dios tataq sonqonwan. Chayrayku qankuna qhawarispa kayta as chiripis kanman hina manapis sumaq parlapayasuychis, pero aswan importante Dios tata llank'aspa kanqa. Dios tata obranta manifestaspa kanqa llank'ayniyta llank'ayninta rikuchinqa. Jaqay Corea llaqtapi kasqa uj iglesia, chay iglesia chay uj chikan tiempopi uj chikan tiempopi chay iglesia wiñay qallarisqa askha miembros kasqa chanta pisi tiempopi chay iglesiapi kasqanku chanta televisión noticiaspipis lluqsisqanku chanta karqa askha problema chay iglesiamanta hina Coreapi chay Corea llaqtapi imaraykuchus paykuna chay lideresninkuta parlapayaspa kanku chanta kachanku waj iglesiaman waj iglesiaman kachaspa chay waj iglesiaman kachaspa chay yachachinanpaj entonces mana sumajta yachanchu Bibliamanta as mosoj mosoj runasman chay líderes chayaspa chay waj ladosman noqa creey munani palabrata entonces kay pastor qhawarispa kay runata gustan Dios tata kachamusan nispa piensanku chanta aceptaspa chanta compartispa kay palabrata chay líder chanta manapis yachanman hina inocentepis kanman hina aceptan tukuy imata imatachá yachachisan chayta pero chay pastorri qhawan chay mosoj runata imaynatataj pay aceptan purupis kanman hina cheqanpis kanman hina tukuy imatapis sumajta siguispa kan temprano rin participan cultoman chanta pastorta tapurin imatataj yanapasaj imatataj necesitankichis nispa chay hermano ajinata tarinkichis chay imaynatataj qankuna rikunkichis chay hermano allin sumaj bueno icharí chantarí obedecespa kan sumajta siguispa sirvispa iglesiaman allin espiritualpis kanman hina manapis pastor chaypirajchu pero iglesiata pichaspa yanapaspa chanta pastor qhawaspa chay liderta tiempomanta qhawarispa uj cargota qon chay imaraykuchus chay hermano sonqon tiyan sirvinanpaj chanta chanta cargota qon guía kanankupaj guías kanankupaj celulasmanta hina chaypi llank'ay qallarin imataj chanta ya jamunña uj cargo icharí chanta miembrosri confianku chay hermano allin sumaj nispa chanta imatataj nin chay mana as creey atinkuchu chayta chay iglesiapi ajina ajina tiyan chay problema nispa chanta imatataj ruwan iglesiata dividin chanta tukuy miembrosta pusan mayman iglesianman iglesianman pusan ajinata iglesiasta as ladunyachispa kasqa allinpis kanman hina obedecespa tukuy sonqonwan sirvispa hina kasanman pero mana rikuy atinchu Dios tataq sonqonta chay. Mana ujchachakunchu sonqon Dios Tataq sonqonwan chay, entonces sumajtapis ruwasanman jina, obedecenmanpis sumajta jina, chanta kaspa Dios Tatawan, Dios Tata imatataj qhawan? Jawallatachu qhawan? Mana, ukhunchista qhawan Dios Tata. Chay hermano mana Dios Tatajtachu. Chay liderespis ajinata chamullantaj iglesianchisman. Iglesiaman chamuspa noqanchis explic noqanchis willanchis, noqanchis salvacionta jap'isqanchismantapacha guiata recibinanchis tiyan iglesiamanta. Noqanchis aunque manapis kanchu problema pero iglesia imatataj ruwan? Kay iglesianchispi guiawanchis noqanchista imaynatataj guiawanchis? K'amiriwanchis, qankunatapis k'amiriytachu yachasunkichis iglesiamanta, chay pastoresmanta, chay lideres iglesiasmanta, chay k'amiriyta hina qankuna jap'iqarqankichischu manachu ni hayk'aj? Chay k'amirinku chayta makiykichis uqhariychis salvacionta jap'isqaymanta noqata k'amiriwarqanku chay pastor, misionera, chay lideres iglesiamanta exhortación nisqata qan noqa salvacionta jap'isqanmanta salvación jap'isqaymanta ni hayk'aj noqata k'amiriwankuchu a ver makiykichis uqhariychis chay pastor, misioneramanta mana noqa k'amiriytapis jap'irqanichu. Mana noqa yuyanichu noqa seminaristasta noqa k'amirispa kani pichá kawsanku kaypi chayta, pero qankunata mayk'ajtaj noqa exhortaspa k'amirispa kani mana yuyarikunichu. Chayrayku kay iglesiaman chamuspa, kay iglesiaman jamunku, kay iglesiapi kasan Dios Tata, Dios Tatawan kaspa khuska, Dios Tataman imataj chamunqa? Imataj chamunqa? Chay k'amiriy chamunqa chay iglesiamanta Dios Tataj partemanta. Kay kawsayninchispi mana tukuy imapis sumaq kusikuyllapunichu askha situacionpis tiyan problemas tiyan. Arí Dios Tata llank'an sunqunchispi chayrayku sufrimiento chamuspa nanan sunqunchispi imaraykuchus Dios Tata llank'asan Dios Tata munan parlawayta noqata imallatapis parlaykuwayta munan. Kay iglesiapipis salvacionta jap'inkichisña chay chay iglesia sumajman jamun chayri Dios Tata kawsan iglesia ukhupipis chayrayku kay iglesia nejta kay siervo nejta chamun imataj chamun? Chay tumpa k'amiriy. Chay gustasunkichischu qankunata jap'iyta? Gustasunkichischu? Manach sina en ya exhortación nisqata chay iglesia nejta pastor iglesia nejta jamun imataq jamun? K'amiriykunas qankunaman gustasunkichischu manachu? Gustasunkichischu manachu? Mana gustasunkichischu. Chayrayku mana sumajtachu entiendespa karqankichis ima niytataj munan mana gustanchu chay exhortaciones chayrayku allin wawallaraj espiritualmentepi chay hermano kay iglesia ukhupi qayllaykuspa kan salvacionta jap'iyta chanta manchikun qayllaykuyta pastoresman. Qan manchikunkichu seminaristaman qayllaykuyta? Seminaristata manchikunkichu qayllaykuyta? Manapis siervorajchu pero tiempowan kanqa evangelista pastor qan manchikuyniyki kanchu? Mana ancha allintachu. Qan qan ma munankichu qayllaykuyta chay guiaykiman chay kharkatinkichu manchikunkichu wajankichu mana. Pero qankuna munankichis qayllaykuyta pastorman chayqa manchikuyniychis tiyan. Rikhun chayqa ripuyta pacha munan. Asma allinchu ichari hermanos? Imaraykutaq ajina chay tiyan iglesia ukhupi? Imarayku? Imaraykuchus pastor siervo de Dios k'amirin chayrayku k'amirin chayrayku manchikuynin tiyan. Chayrayku iglesianchisman hamuspa pay munan qan rikhunki iglesianchis chay as ajinata qhawarispa manas hina problema kanman sumaq bueno tukuy imapis respetaspa kan sumaqta pero iglesiapiri carguta qun kay aycha cuerpopi kawsaypi tukuy ima sumaqchu. Qan imaynatataq rikhunki imaynatataq qhawarinki mana k'altunchu chay hermano sumaq buenopis kanman hina pero kay iglesia mana cargutachu qun ari ichari chanta rikhun pimantaq qunman carguta iglesia ukhupi piman aunque faltanpis pero qhawan imatataq qhawan Dios tata llank'an kay hermanopi mana gustawanchu caracterninpis mana gustawanchu pero Dios tata llank'an Dios tata kasan paywan chaypi ujchachaspa sunqunta Dios tata sunqunwan ari nuqaman manapis sumaqtachu pero Dios tata sunqunman pero Dios tataman agradan entonces chay gustan chay hermano nuqaman agradawan imaraykuchus quriwan churarkustapis ari pasajes pagan ari quwan chay hermano ari imatachá munarisqayta quwan pero imatataq qhawarishani Dios tata manachus hina kaspa hinachu Dios tata mana llank'anchu chayllapi as bueno hina chay kawsaynin pero nuqaman gustawan pero Dios tata mana kan chay imaynatataq uqharinman chayrayku chay iglesia ajinata uqharispa chayrayku llank'aspa chayrayku mana sunqun kanchu Dios tataqta chanta cargo kaqtinri tukuy ima destruispa chanta apan iglesiaman chayrayku uj chhikan tiempopi chay iglesia wiñasqa askha runasta paykuna ganaspa kasqanku pero iglesianchisman hamunku sirvispa hinankupis sumaqta qunchischu nuqanchis carguta tal vez qusunmanpis fiel kanmanpis hina pero carguta quspa imatataq ruwanchis reunionpi imatataq ruwanchis hermano qan aswan allin bueno kanki pero Dios mana llank'anchu qan allin orgulloso kanki mana entiendenkichu qan ofrendaspa sumaqta diezmota ruwaspa sumaqta tukuy reunionespi participas pero orgulloso imaraykuchus Dios tata mana llank'anchu entiendenqachu manachu chay entiendenqachu manachu chay hermano pastor nuqa imatataq ruwarqani iglesiapichu adulterarqanichu suwarqanichu imatataq ruwarqani imatataq ruwarqa ofrendarqa sumaqta sirvirqa sumaqta chantapis nuqa sumaq ruwarqani tukuy imata imatataq malta ruwarqani chay imatataq ruwarqa malta chayta ruwasan lluqsinan karqa imataq lluqsinan chay verdad kasqan chiqanmanta kasqan chay pero chay sumaq cosaslla lluqsispa kan entiendey atinkichischu hermanos chay fariseos nisqa qayllaykusqanku Jesusman Jesús ima nisqataq fariseosta generación de víboras nispa ajinata nisqa chanta fariseos imatataq rikuchisqanku Jesusman ayunankuman karqa orankuman karqa predicankuman karqa pero Jesús imatataq yacharqa. Ukhunkupi imataj tiyan? Allin ch'ichi tiyan kawsayninku. Entonces paykuna karqanku chay tiempo víboraspis kankuman jina. Chayrayku imaynachá kasqankuta rikuchinku chayqa rejsispa kan imaynachus kasqanta chay mana nuqa buenochu kani, nuqa necesitani chaypi entiendenqa imatataj necesitan? Jesucristota nuqa necesitani. Chaypi taripanqa, chaypi jap'iqanqa. Pero kay fariseos qayllaykojpis kanku Jesucristoman, pero Jesucristo aceptarqachu. Contra Jesucristopi kasharqanku, contranpi Dios tatajpi. Chayrayku sajra, chayrayku Jesús parlasqa, qankuna kankichis kawsayniykichis katarejta jina, chay kawsaynin Satanaspata, diablojta jina. Chayrayku chay sonqo mana Dios tatawan ujchachakunchu, mana sonqoypi kanchu Dios tata chay tal vez qhepakunchis chay Torre de Babelpi jina, jatun, allin sumaj k'acha, kay iglesia ukhupipis rikukun allin buenopis kanman jina, allin sumaj kaspa jinanman kawsayninpi, pero Dios tata ma llank'anchu, Dios tata ma llank'anchu kayta, entonces qhasilla, allin llakiy chay, achay chay miserable, mana imaraykuchus mana sirvinchu, icharí hermano, uj iglesia jatun askha runaspis kashanku, pero tapurejtin mashkha watatataq qan iglesiaman rinki? Tukuy tiempoypi, iglesia jatun, chanta tiyan tukuy ima tiyan ayunanapajpis tukuy imatapis ruwan, pero tapurinchis chay qanpata juchayki kanchu? Arí kapuwan, kay runajta tiyan juchan. Entonces Dios tata maymantaj renqa? Entonces kay runa juchayoj infiernoman riponqa, maldicionnin Dios tatajta chay. Chay llakiy, allin jatun llakiy chay. Chayrayku Dios tata rikuspa chay Torre de Babelta, imatataj Dios tata ruwasqa? Q'alata aqarachisqa chay runasqa, pay runasqa khuskapis kay munarqanku, ujchachasqa kay munarqanku, esforzakuspa chay edificiota ruwaspa, llank'aspa sumaj kayta, pero mana Dios tata karqachu chaypi. Iglesianchispipis ajinallataj rich'akuspa jina tiyallantaj. Faltanchus mana as allinchu kaspa wakinkuna ninku chay iglesia misión Buenas Nuevas jamunku, imaraykutaj mana sumaj k'acha runaschu kanku nispa. Arí chaypis allin cosa, pero uj chhikan faltan, pero aswan imatataj iglesia astawan willan kay iglesianchis? Sonqonchispi, imataj qhepakun sonqonchispi? Dios tata, Dios tata ujchachakuspa sonqonchiswan, Dios tata pay guiawasunchis, pay yanapawasunchis, pay imatapis payllapi confiananchis tiyan. Dios tataman achay agradan. Chayrayku Dios tata chay iglesiapi llank'aspa kan, manifestaspa kan. Ichari. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Ari. Chayrayku kay tutapi ñawirispa kay hermanos ajinatachus kawsashanku, mana Dios tata sonqonchispi kan chay, waj imas cosallatapis chayta munan ruwayta kay creenanpaj imata sumaj cosasta, imayna kay aycha cuerpo chay piensaykunasta kay chaypi qhepakuspa kan buenopis kanman jina, pero mana Dios tata kanchu. Achay chay miseria nisqa allin llakikuy, jatun llakikuy chay. Kaypi noqanchis ñawirispa kay uj parteta kay Efesios libropi, Efesiospi qhawarisunchis kay Bibliapi, t'aqaynin phisqa, chijllaynin ujpi. Qankuna kanaychis tiyan imaynatachá qankuna yachaqanaykichis tiyan chay kikinta Dios tatamanta. Imaniytataj munan yachaqananchis tiyan chay. Noqa hay veces wasiypi Noqa ruwani tiyan noqaypata costumbrey, noqa imaynatachá parlani, waway chay uni nisqa noqata copiakuwan, ama ajinata ruwaychu. Pujllananpaj kikinta ruwan, chay parlani imaynatachá kikillantataj pay parlan, kikillantataj ruway munan. Chay waway Sonjo nisqapis tapun chay mana yachanichu nispa niwanchis noqapis hay veces ajina kani mana yachani parlawan chay ma yachanichu. Qankunapis ajinatachu manachu ajinasta parlarispa phinankichis kaypi nisan qankuna kaychis ajinata ruwaj pero pijtataj Dios tatajta, Dios tataj wawasnin munasqas jina. Qan jamunki iglesiaman chayqa munakuspa munan gustasunkichis iglesiaman chayta munan pimantaj pitataj munan kikinta ruwayta qhatiyta Dios tatata chanta iglesiata chanta siervojta chayta munan ajina kikinta ruwayta imarayku munakun munan kikinta ruwayta munan chay gustawan uj tiempopi chay misionninchis chay siervon Dios tatajta pastor Oxopar chay costumbren tiyan predicananpaj chay misionpi tukuy hermanos kikillantataj parlanku pastor imaynatachá imaynata chay siervon Dios tatajta Dios tata bendicen chayrayku hermanos imatataj deseanku noqapis siervon Dios tatajta jina noqa munani chayrayku kikinta ruwaspa kan aunque manapis pastorchu pero chay parlaynin kikinta ruwan wakin hermanos chay p'achantapis ajina churakun pastor churakun tukuypis corbata churakunku pukata jina chaypis tukuy churakunku corbatata pastor uj sacuta churakun kikillantataj ruway munanku ajina pastor uj tenista churakun chay kikillantataj tukuy imatapis munan kikinta ruwayta imaraykutaj munan ruwayta kikinta imaraykuchus munakun agradan gustan pero kayta ñawirispa qankuna kaychis ajinata ruwajkuna Dios tatajta wawasnin munakusqan jina qankuna kikinta ruwanaykichis tiyan kikinta pero qankuna sonqoykichismanta imaynatachus Dios tata paykuna chayta ruway munaspa jina imatataj ruway munanku imatataj munanku kikinta ruwayta qankuna imatataj ruway munankichis kikinta imataj gustasunkichis kay iglesiamanta imataj allin sumaj Dios tatajta iglesia siervo imatataj munankichis kikinta ruwayta qankuna manasina munakunkichischu manasina gustankichischu kay iglesia manasina gustasunkichischu kay iglesia pero iglesia verdadero salvación jap'isqanmanta tiyapun qankunapi sonqon Dios tatajta imaraykuchus qankuna gracianta jap'ispa kankichis munakuyninta Dios tatajta chayrayku qankuna kikinta ruway munankichis pijta Dios tatajta iglesiajta siervojta ari chayrayku noqanchis viajaspa kayku waj llajtasmanpis chay viajaspa chanta pastoreswan ujchachakuspa jina preparaspa kayku chanta waj país waj llajtasman viajaspa misionero qoriwayku mikhunasta Ima mikhunastataj invitaspa kawayku noqa chayta mikhuspa sumaj misk'i. Imatataj jap'eqayku? Ajinata wayk'un. Chanta imaynatataj ruwan? Chanta qurispa kan chay autoridadesmanpis. Chayrayku chay qhawarispa chay autoridades sumajta jap'iqaspa kan mikhunatapis qurin chayrayku yanapaspa kan. Imapaj? Punkuta kicharinanpaj kay evangeliopaj chayrayku nuqanchispis kutirimuspa Boliviaman ajinata copianchis ajina kikinta ruwanchis. Imatataj ruwanchis? Kikinta ruwaymunanchis imata? Chay mikhunata wasiypiraj sumajchus lluqsiwan manachus chayta wasiypi preparaspa sumajta ruwan chay entonces kikin ruwaspa. Imaraykutaj nuqanchis ajinata kikinta ruwaymunanchis? Chayrayku chay agradaspa kan sumaj chay chay provecho chay yanapawanchis kawsayninchispi. Chayrayku kay Efesiospi uj chijllaynin phisqapi nisan kanaykichis tiyan Dios tatajta wawan munakusqan hina kikinta ruwaj. Chanta puriychis munakuypi imaynatachá Cristo munakuwarqanchis chayrayku entregakusqa nuqanchis nejta ofrendasqa y sacrificakusqa Dios tataman chay chayrayku nuqanchis sumajta saboreanchis chay munakusqanta Jesucristo chay kaypi parlasawanchis ¿sí? Kay iskay chijllaynin iskaypi nisqa puriychis imaynata Jesucristo entregakusqa nuqanchis nejta ofrendasqa sacrificakusqa Dios chay sumaj q'apayninpis kananpaj. Chayrayku nuqanchis salvacionta jap'iytawan ñawpajpi mas allinta yachanchis pero tumpamanta jap'iqaspa chay munakuyninta Jesucristojta chay kikinta ruwanqa. Imatataj ruwanqa? Jesucristo hina chay Jesucristo hina kawsayninta munan entregayta nuqanchispis kikillantataj ajinata kawsaspa Jesucristo sufrirqachu? Jesucristo fracasarqachu? Jesucristo tukuy imatachu chinkacharqa? Mana. Dios tata jatarichisqa Jesusta uqharisqa pataman. Chayrayku tukuy mundo rikunankupaj chayrayku Dios tata bendecisqa kikillantataj qan jamunki iglesiaman jap'iqaspa chay munakuyninta Señor Jesucristojta chayrayku kikinta ruwaymunanki. Imatataj ruwaymunanki kikinta? Imaynatachá Jesucristo sacrificakusqa entregasqa chayrayku sufrenqachu fracasanqachu? Jatarin uqharin. Dios tata tukuy imata bendicen. Amén hermanos. Imaraykutaj mana kikinta ruwaymunanchu? Imaraykutaj mana kikin ruwaymunanchu? Imaraykutaj mana kikinta ruwaymunankichischu hermanos? Chayta yachankichischu? Sajra engañaspa kawanchis, mana sumajchu, mana allinchu, qan sufrinki, qan pierdenki, ajinata engañan ujinamantataj. Chayrayku qan uyarispa chay engañuta sajrajta jamuspa iglesiaman, chanta uyarispa palabrata, chaypi rikhun munakuyninta Señorpata, chayrayku gracianta jap'ispa kan chanta imatataj uyarin? Ama iglesiaman riychu, iglesiaman rispa mana ama q'aytunta iglesiaman riychu, pero imatataj qhawan? Chay gracianta, chay obranta, tukuy imata qhawan. Uyarin chay uyarispa chay parlasqantapis sajrajta hina Satanaspata. Chayrayku imatataj apan? Kawsayninta Dios tatamantachu sumajta qhatisan? Mana. Paypaj munasqanta uj watatapis, phisqa watatapis, chunka watatapis. 20 watatapis, 30 watatapis jamuchan, mana atinchu chay Dios tataj llank'ayninta, chay munakuyninta mana kikinta ruway atinchu Dios tatajman jina. Imaraykuchus paypata tiyan imaynachá munasqanta ruwayta munan, mana munanchu cambiayta, chayrayku jamuspa kay iglesiamanpis ar qhawarisunchis ñawirisunchis kay chijllay kinsata, chay fornicación, tukuy chay inmundicia, chay avaricia, chay runa imaynachá convienewanchis chay santosman jina. Imaynatataq nuqanchis parlaspa chay imitadores Dios tatajta jina, chay hechospi nuqanchis qhawaspa chaypi imata chaypi lluqsimun cristiano nisqa. Qankuna uyarinkichischu? Imaniytataq munan cristiano? Qankuna cristianochu kankichis? Qankuna cristianochu kan imaniytataq munan cristiano nisqa? Chay niyta munan nuqa kikinta ruway munani. Salvacionta nuqa hap'isqaymanta kikinta munani ruwayta. Chayrayku runa qhawan chay amigonchis pero pay cristiano. Imaniytataq munan? Imaniytataq munan? Jesucristo paypi kawsan. Chayrayku pay mana kawsaynintachu apan, sino apan Jesucristo kawsayninta. Chayrayku sutin cristiano. Chay niyta munan cristiano niyta. Chay iglesianchis ukhupipis parlanchis kayku cristianos nispachu parlanchis, qankuna cristianochu kankichis? Cristiano cheqanmanta chay hechospi ajinata parlaj kanku ñawpajpi. Paykuna karqanku cristianos imaraykuchus kikinta ruwaj kanku Jesucristo manifiestasqanta. Chay chayrayku kaypi ñawirispa kay kinsapi kay fornicación tukuy chay inmundicia chay avaricia chay sutin nuqanchis ukhupi imaynatachá convienewanchis kay santos kasqanchis chaykunaman. Kay manaña parlanchu kayta, kaypi nisan ni palabraspis chay mana ujina kajkuna ni mana as allinkunas mana convienenchu chay mana accionta ruwaspa chay gracias qospa. Chayrayku kay phisqapipis suqtapipis ñawirispa chay chijllaynin qanchispi ama participaychischu paykunawan. Imaraykutaq ajinata parlan inmundicia, fornicación chaykunasta, imaraykutaq mana participananchis tiyan chayman, imaraykutaq nin paykunawan. Pusaqpi ima nisantaq qankuna ñawiriy atinkichischu? A ver, uj, iskay, kinsa. Ñawpaq tiempopi laqhapi kasqankichis nin, pero kunan Jesucristo sut'iy ñanpi kankichis. Jaqay tiempopi karqanchis laqhapi. Karqanchis laqha runas jina. Entonces imaynatataq niyta munan? Purinchis uj juchapi chay laqhapi ajinapi kasarqanchis. Pero kunan imanintaq? Kunan kankichis k'anchay Señorninchispi. Chayrayku parlan Señor laqhapi kasqanchista, pero chanta wajta parlallantaq chay k'anchaypi kasqanchista. Chay jisq'onpi nisan chay poqoynin chay espirituta chay allin sumaq chay justicia imacha chay agradan Señorninchisman. Mana qankuna ruwaychischu chay imacha mana as allinkunaschu chay laqhapi kawsaypi ruwaychis ruwaychis karunchakuychis chaymanta ama ama chay ima laqhapi kawsaypi ama kawsaychischu chay laqhapi chay obraspi maypi chay Chay laqhapi, chay laqha chaypi ama aswanpis ruwanaykichis tiyan uj laduman churaychis. Pastor imatataq parlay munanki kay tuta manas entiendey atinichu chay participaspa chay laqha ukhupi iglesiapi aswan mejor imataq allin imaniytataq munan as k'amiriy hina chay k'amiriy munan chay k'amiriy chay niyta munan kay iglesiapi maypitaq participaspa kankichis maypi chay laqhapi imaniytataq munan kaypi nisan qhawarisunchis 12pi imataq chay laqha ñanpi kay allin p'inqakuy nin parlananchispaq imaynatacha paykuna ch'inmanta ruwaspa kanku chaypi imaniytataq munan chay laqha kawsaypi kawsani imaniytataq munan chay uj secreto tiyan nin mana kawsankichis k'anchaypi chay qan hermano hamunki iglesiaman chay askhas murmuraspa kan parlaspa kan maypitaq qankuna parlankichis hermanos murmuraspa kay pulpituman chamuspachu murmurankichis parlankichis wajpaj contranta maypi mayachankichischu secreto chay chay parlaykunasqa laqha ñanpi kawsay pero qankunari chaychu gustasunkichis gustasunkichischu manachu chay imaraykuchus ajina qankuna ukhupi chayta ruwankichis kay iglesiapi laqha ñanpi kankichischu manachu ama chay laqha ñanpi kawsaychischu nisawanchis pero llakikuylla askha iglesiaman hamuspa imatapis qhawarispa kay iglesiapi chay hermano salvos parlanku contranpi pinejtapis maypitaq chayta ruwanku maypitaq ruwanku chay pakakuna nin mana chay Dios tatamantachu imataq allin cosa imataq allin cosa karunchay karunchay chayta k'amirispapis karunchay ya karunchana achay cosa k'amirina chay waj laduman churana kay iglesia achay Dios tatajta nin achayta ruway chayta ruwanki chay imataq kanqa ya qhawarisunchis chay 13pi chijllaynin qankuna a ver ñawiriychis tarinkichischu 1 2 3 tukuy cosaspis kasqa ruwasqanman hina chay k'anchay chay k'anchay kasqa manifestakuq hina Amén hermanos askhas kawsankichis laqha ukhupi imatapis qhawarispa imallapis qhawarispa kay iglesiapi pero mana chay Dios tatamantachu nin imataq allin cosa noqanchis purinanchis tiyan k'anchaypi achay chay k'aminaku k'amirikuspapis achayta entiendey atinkichischu hermanos entiendey atinkichischu entonces iglesiapi qankuna ruwankichis chay obrata chay laqhapi chayta qankuna k'anchaypichu kawsasankichis laqha ñanpichu kawsasankichis chayta atinkichischu tapuriyta Dios tata imaniytataq munan Dios tata nin karunchaychis k'amirikuychispis qan huchasapa kanki qan orgulloso kanki ajinatachu k'amirikuspa kankichis mana ajinata noqa rikhunichu iglesia qan kanki orgulloso mana Dios tatajtachu Qan jap'eqanki maldicionta Dios tatajta, imaraykuchus qan ajinata tiyasanki kawsasanki. Imaraykutaj pastor exhortasan nispa ninku. Imaraykutaj pastor k'amin yachanchu manachu? Ari yachan, pero chay obra chay laqhapi kawsay imaynataj? Hermano yachankichu, hermano kayta yachankichu ajinachu, iglesiapi ajina ajina karqa. Maypitaj ajinata ruwan? Chay laqha ukhupi kawsaspa. Ari mana participankichischu chaymanta hermanos. Imaraykuchus mana chay Dios tatajtachu, chay sajra apamun chayta. Sajra chayta churaspa kan kay runasta ajinata. Chayrayku imaynatataj ruwankichis qankuna? Entonces ruwanaykichis tiyan, k'amirinaykichis tiyan, mana chay Dios tatajtachu. Kaypi qhelqasqa kashan ichari? K'amirinkichis iglesiapi chay imataj pasan? Tukuy imapis churasqa kasqa sut'inpi, sut'inchasqa chay ruwasqas, imaraykuchus kay k'anchay reparachiwanchis tukuy imata, ichari tukuy imata noqanchista qhawarichiwanchis, reparachiwanchis, chayta parlashawanchis. Chayrayku qampata tiyapusunkichu chay Proverbios nisqa t'aqaynin 6pi. Proverbios libropi ñawirisunchis 6 chijllaynin 23pi. Chay 23pi, Proverbios 6 23pi. Tarinkichischu? Kaypi kasan, kay ñawpajpi kasan. Ñawirichis, a ver. Sayk'usqachu kashankichis, larqhasunkichischu? Ñawirisunchis ujllata, ujllapi. Uj kamachiy kasqa k'anchay hina, yachachiytaj k'anchay hinallataj chay ñan k'amirispa hina cheqanta rinapaj. Kaypi llojsimullantaj chay k'amikuy hina, kay iglesiapi k'amirispa kawanchis chay kay iglesia kawsayninchisman chay, chay imanintaj? Chay kawsayninchis, chay salvo, chay exhortananta, chay laqha ñanpi hina kawsaspa chay wañuchiwanchis, chay ujinamanta kutirichiwanchis. Ujina kikinpis kanman hina. Criticaspa hina kan, parlaspa hina kanpi, contranpipis ajina cosallapis kanman hina, pero maypitaj chayta ruwan? Chay laqhapi kajtin, chay secretopi. Chay k'anchaypichus ruwan? Mana. Chayrayku chay pakayninmanta ruwan chay, imataj pasan? Chay q'altunta wañuchispa hina kan. Chay k'anchaypi ruwan chayri, exhortaspa, k'amirispa, imataj qonqa hermanos? Chay kawsayta qonqa. Chayrayku qankuna hermanos hamuspa iglesiaman destruyenkichischu imata. Qankunaman mana gustunkichischu iglesiaman hamunkichis, mana k'amirinata munankichischu. Kay runaqa parlarispa mana entiendenchu sumajta sonqonta Dios tatajta. Chayrayku wakinkuna exhortaspa kankuchis iglesiaman, chayrayku wisq'an manaña hamuy munanchu iglesiaman. Chay espiritualmente niyta munan allin wawallaraj kay mana yachanrajchu. Chay salvawanqa, achay yanapawanqa, achay kawsayta qowanqa. Ma yachankuchu. Chayrayku waj hermanos ujina mana gustawanchu, mayk'ajkamataj chayta uyarisaj. Hermanos sapa kuti uyarispa Sapa kuti kawsayta qospa imatataj qan munanki? Allin kusa maypichá k'amirikuy tiyan chay aswan kusa. Ah, pero wakinkuna maymantaj riyta munanku? Maypichá mana k'amirikuy kanchu chayman riy munanku. Chanta maymantaj rin? Mayman? Chay laqha ñanman rin. Chay laqha ukhullapi pakaymanta hina imaraykuchus iglesia ukhupipis yachakullantaj wakin iglesias ripunku maymantaj risanku uj k'uchupi hina kasan chay laqhapi allin as manas hina chaypi q'alitun kasan. Pichá gustasunkichis chay k'anchay chayri paykuna hamunku k'anchayman. Ah, rimay rimankipis pero nuqa necesitani chay quwan kawsayta. Chanta hamun k'askamun chanta rikhun Dios tata llank'an kay runapi. Amen hermanos? Ari, chayrayku imaynatachá parlarinchis chay qan manchikunkichu seminaristaman qayllaykuyta? Chay guiaykichis tiyan zonamanta chaymanpis k'askaykunkichis manchikunkichischu? Pero qankuna pastorman munan misioneramanpis k'askaykuy munaspa hamuytachu munan manachu? K'askaykuytachu munan manachu? K'askaykuytachu munan? Mayk'aqtaq hamurqankichis qankuna nuqaman? Mayk'aqtaq qallaykuwarqankichis? Imaraykutaq chayta mana munanchu? Satanás yachan, diablo yachan, gustan chay laqhapi pakaypi kawsanaykichista chayrayku saqra ahinata munan kawsachiyta chayrayku engañaspa kan chayrayku pastor exhortanqa rimanqa k'amenqa nispa mejor chay laqhallapi kawsay munanku chay pakaymanta hina. Hermanos, qankuna allintapis ruwasankichisman hina chay pakaymanta laqhapi kawsaspa chay ahina kawsaypi allinpis kanman hina. Ahinata sumaqta ruwaspa tukuy ima kay aycha cuerpopi kawsaspis sumaqpis kanman hina. Pero chay mana kusachu hermanos. Imaraykuchus Dios tata mana llank'anchu ahinapi. Chayrayku hermanos imataq allin kusa? Imataq allin kusa? Kawsananchis tiyan k'anchay ñanpi. Chayrayku iglesiapi qhawaspa mana Dios tata kanqa sunquypi chay rinay tiyan iglesiaman rimawachunpis k'amiriwachunpis igual risaq iglesiaman chay kawsayta quwanqa ahinata kawsaspa. Amen hermanos? Qampis hermanos ahinata apay nin chay kawsayta apay nin kay Bibliapi. Ahina qillqasqa kasan Bibliapi. Ahinatachu creesanki manachu? Ama riychu iglesiaman imarayku mana Dios tataman gustanchu nin ima. Chay laqha ñanpi kawsanchis chay mana gustanchu. Chayrayku chayta phirinqa imaraykuchus chay saqrajta satanaspata chay. Chanta imatataq ruwanqa? Imatataq ruwanqa? Ofrendanqachu sumaqta? Chanta chaytachu niyta munasan? Arí allin kusa chay pero mana chaymantachu parlasawanchis. Chayrayku kay k'anchay ñanpi purinanchispaq k'amirikuypis tukuy imapis tiyan. Chayrayku kay iglesia ukhupi arí hap'iqaspa sunqunta Dios tatajta chanta ujchachakuspa sunqunchista Dios tataj sunqunwan achay hermano ruwan. Pero allin askha imallapis faltan iglesiapi chari. Chayrayku qankunata pitaq k'amirisunkichisman? Pi? Pitaq k'amirisunkichisman? Manachu k'amirinaykichista munankichis? Kay Hebreos 12pi parlasan. Hebreos nisqapi 12pi parlasan. Arí, Hebreos 12 ujmantapacha ñawirisaj. Noqanchispis kapuwasqanchis chay jatun testigos waj ladoman churaspa chay cargata chay juchamanta imachá chanta rispa pacienciawan chay purinanchispaj ñawpajman. Noqanchis salvacionta jap'ispaña chay purispa iglesiawan ñanpi rispa siervonwan Dios tatajta kanqapuni ima problemallapis, pero askha testigos kaspa ñawpaj noqanchismanta siguispa karqanku chay salvación jap'iytawan. Imanintaj? Ladunyachiychis tukuy chay imachá juchas compañawanchis chaymanta. Chayrayku evangeliota apaspa carrerapi hina chamun nin. Imataj chamun? Imataj chamunqa? Sayk'uypis chamunqa chanta juchapis. Chayrayku imatataj ruwananchis tiyan? Karunchananchis tiyan. Imaynatataj karunchananchis tiyan chayta? Jesucristo nejta, Jesucristorayku. Jesucristo pichanchu manachu pichan? Arí, chay evangelio chay chayanan tiyan nin. Chay testigos chay noqanchis ñawpajninchispi ajinata ñawpajman rispa karqanku. Kay ñawisninta churaspa Jesusman ñawisninta churaspa imaraykuchus pay kusikuspa pay sufrispa karqa cruzpi menospreciasqa kasqa chanta risqa ladonman Dios tatajta tiyaykusqa. Noqanchis qhawarispa kay Señorta kay evangeliota apaspa ari kanqa sayk'uy juchapis, pero Jesucristo nejta chay sayk'uypis chay problemapis chay juchapis chay tukuytapis apakapunña. Jesucristo pichanchu manachu pichan, mayllanchu manachu mayllan. Imaynatataj chay tukuyta karunchanqa? Sayk'uypis jamojtin imaynatataj karunchanqa? Qhawarispa Señor Jesucristota chayrayku Jesucristo cruzpi wañusqa. Chayrayku Jesucristo mayllasqa perdonawasqanchisña tukuy imatapis pay ruwanña. Chayrayku Jesucristo watejmanta purispa kasunchis chay ñanpi. Chayrayku noqanchis amana noqanchis sayk'unanchispaj chantari chay chijllaynin tawapi mana qankuna sayk'uspa hina yawarkama chay maqanakuspa chay jucha nejta. Chanta qonqankichisñachu chay rimakusunkichis chaytapis k'amirakuytapis wawasninta hina nispa nin waway ama menospreciaychu chay munakuyninta Señorninchispata nitaj desmayaychu k'amirisonqanku chay paynejta chay. Chanta imataj llojsin? Chay rimay llojsin watejmanta chayrayku qankuna rikunkichis chay qhawaspa chay carrerata chay evangeliota iglesiawan siervonwan Dios tatajta chayman chamullantaj sayk'uy sayk'unkichis ima chanta tentacionespis jamun tukuy imapis pero urmaspa hina mayk'ajtaj sayk'uy jamonqa kay phisqapi parlasan qankuna qonqankichisña chay imaynachá rimarisqankichis chay. Chaypi nin waway munasqa waway ama menospreciaychu Señorpata munakuyninta amataj desmayaychu pillapis k'amiyusonqa chay. Chayrayku rikuspa exhortacionta o chay k'amiriytapis ama desmayananchischu tiyan. Imaraykuchus noqanchis jap'eqaspa kasunchis, imaraykutaj kay Bibliapi nin chay cheqaynin t'aqaynin 6 pi parlasan. Tukuytapis munakojta Señor disciplinaspa kan munakuyninwan. Kaypi ima nisantaj? Señor pitataj rimarin nin? K'amirin pitataj? Pitachá munakun chayta. Chanta mana k'amirillaychu, sino jamullantaq imatataq ruwan? Ah chay as as hast'ina hina ay nanawanmanpis hina astawan nanakuspa hina. Señor chayta ruwan nin. Imatataq ruwan? Pimantaq ruwan? Pipaqtaq ruwan? Ya qankuna wawaykichista rimayunkichischu ah, imatapis ruwarpaqtin allin kaqtinri ari azoteankichis tukuyman chayrayku qankuna sunqu wawayta qankuna azoteankichischu mana imarayku imarayku wawallaykichistachu ahinata rimankichispis kaypi nin Señor imaraykutaq ahinata riman nin wawallanta nin waj wawi wawatari mana mana exhortanchu nin achay cheqanmanta mana wawaykichis chay imaraykutaq k'amiwaqchispis rimawaqchispis maqarpawaqchispis qhasilla kanman imaraykuchus mana munakunkichismanchu chayrayku pitataq k'amirinpis rimarinpis k'ajchaykurinpis wawanta munakuqta chay uywaspa mana mana allin consejutachu qusaq hay veces munakuni chay exhortasaqpis mana exhorta mana k'amillasaqchu sino qankuna qankuna k'ajchaykuspa ima qankuna allin saqra kankichis si mana achay achay ahinapuni kanan tiyan kay Bibliapi nisan ahinata hermanos qankuna jap'eqankichischu salvacionta chanta congregankichis iglesia Misión Buenas Nuevas chay hermano salvo verdadero chayqa hamun iglesiaman chayqa qankuna kikin ruwanaykichis tiyan imatataq ruwanaykichis tiyan imata ruwanaykichis tiyan Dios tatamanta Dios tata k'amiriwanchispis chanta maqariwanchismanpis hina maqariwanchis wawanta munakuqta mana munanchu qan fracasanaykita mana munanchu sufrinaykita chayrayku iglesiapi pitaq exhortay atinman kaypi kanchu wawan hermano Gregorio kaypichu wawayki kasan qankuna kay iglesiapi tiyapusunkichis wawaykichis pitataq exhortan kay Bibliapi pitachá munakun chayta k'amin kunan mana wawaykichis kanman chayri pitaq iglesiapi rimariy atinman k'amiriy atinman ah, Dios tataq sunqunman hina kikinta ruwaspa ah, sunquyki ujchachakunan tiyan Dios tataq sunqunwan mana wawaychu chayri pimantaq chay kawsay chanan tiyan picha kikinta ruwan Dios tataqman kamachisqanman hina achay ujchachakun Dios tatawan chay sunqun Dios tataqta ruwan ama munanichu mana wawaychu imaraykutaq ahinata ruwani pero Dios tataqta sunqun ujchachakun chay chay disfrutaspa kan chanta astawan desmiyan ah k'amirispa maqayurispa hina ichari kaypi parlasan qanchispi qankuna allinwan jap'eqankichis chay disciplinata chay ima wawataq Pipapasuntaj qonman wawanman mana munakuspa k'aminmanchu. Chay k'amispa kanqa chayqa, chayqa allin cosa mana chayri entonces mana wawa hinachu kanman. Mana wawan hinachu kanman. Chayrayku qankuna salvacionta hap'inkichis chay sunquykichis ujchachakun sunqunwan Dios tataqta chay, entonces qankuna ahinata kay iglesiapi exhortaspa rimarikuspa hina Dios tata purin bendicen chanta exaltaspa chayrayku Dios tata llank'asan. Pero qankuna rikhunkichis chay maypitaq participaspa kankichis laqhapi kawsankichis. Chayqa saqraq kawsaynin, Satanás. Chayrayku qankuna hap'iqanaychis tiyan sunquykichista ujchachanaychis tiyan Dios tataq sunqunwan. Chayrayku rimaspapis rimaspapis imapis. Pero sigue laqha ñanpi purinkichis chayri parlaspa mana uyarinqa chay uj k'ulluwan ahinata. Chayrayku chayta hap'iqaspa ama desmayaychischu nin imaraykutaq ahinata nin nuqa kani Dios tata wawan Dios tata munakuwan wakin hermanospis ahinata ruwan chay ama desmayakuychischu ama wisq'aychischu sunquykichista qankuna kankichis wawan chiqan wawan Dios tataqta pero wakinkuna uya queda qhipakapun munasqanman hina chay aycha cuerpoman kawsaq hina mana munanchu kaykama nuqanchis kay tutapi compartispa kanchis orakusunchis hermanos kay ch'isipi mañakusunchis Dios tatamanta. Nuqa mañasaq qankuna chanta kinsamanta kinsa oraspa kankichis. Kunan día culto de oración nisqa chayrayku mañasaqraq chanta orasaq nuqaraq Dios tatay kay tutapi uyarispa chay historianta Torre de Babel nisqamanta hatun sumaq k'achata ruwaspa kasarqanku chay runas ahinapi paykuna ujchachasqas karqa kay munarqanku mana munarqankuchu waj ladosman riyta sumaqpis kanman hina hatun kaspa chaypipis Dios tata llank'anman hina karqa pero Dios tata qhawarispa chayta pay mana allin sumaq kasqachu Dios tataqta karupi Dios tataqta chayrayku Dios tata tukuytapis t'aqarpachisqa kay iglesianchispipis kikillantaq allinpis kanman hina sumaqpis k'achapis kanman hina pero Dios tata nisqa ama ahinasta ahinapi kawsaychu chay laqhapi as allinpis kanman hina pero chay ahinamanta mana Dios tata llank'anqachu nin allin kanman k'anchaypi puriy chanta exhortaspapis k'amirikuspapis chay sunqunwan Dios tataq sunqunwan kay iglesia qhawan chay wakin cosas mana Dios tataqtachu laqha ñanpi kaspa hina as pakaypi hina kaspa chaypi ari exhortakuy atin chay k'anchaypis chamuspa kanqa tukuy imapis cambiay qallarinqa chayrayku chanta kawsanqa sumaq kawsaypi ujchachakuspa Dios tatawan purispa kanqa chayanta kawsay musuq kawsay hamunqa chay obran Dios tataqta kay iglesiapipis allin tiempo nuqayku qhipaspa karqayku kay obran tinieblaspi pero chay ch'isi uyarispa manaña munaykuchu participayta mejor nuqayku ruwasqayku chayrayku qayllaykusqayku iglesiamanpis kawsayniy manas allin kasan manas allin sumaq pero. Dios k'amiypi samuwan chay munakuspa ch'ajaman munakuyninnejta Señorpata chay guiaspa kawan pusayachikuspa kawan. Noqa kani wawan, noqa kani miembro verdadero iglesiamanta. Kaypi Dios tata kawsan, chaypi noqayku jap'eqaspa kay tiempopi uj rantiskayku uj lugarta Dios tata kaypi guiaspa kasawayku noqaykuta chanta rejsispa uj colegio chay Dios tata llank'asan bajaspa Dios tatay kay kutipi munayku rantiyta chay colegiota Dios tatay yanapawasqayku chaypipis rikukun allin chayrayku diferentes situaciones chayrayku noqayku munayku qhawayta Dios tatajta imaynatachus nin chayta confiaspa Señorta imaynatachus Jesucristo chay salvacionta qowarqayku chanta munakuspa chay sabiduría qospa guiaspa qhawarispa Jesucristota tukuypis waj ladoman churaspa chay imaraykuchus Señor kasan noqaykuwan chay rantispa chay colegiota Dios tata qowasqayku chayrayku noqayku ujchachakuspa sonqonwan Dios tatajta chay iglesiata rantisqayku. Dios tatay q'aya jueves ruwasqayku chay talleresta evangelizanapaj guías zonaspaj subguiaspaj matrimoniospaj avanzay munayku imaynatachus guianqa transmitenqa chay miembrosta chay sapa zonamanta chay matrimonio subguía guía chay ujchachakuspa Señorwan chay sonqonwan Dios tatajta ajinata transmitisqayku chayrayku sapa zona rikhonqanku obranta Dios tatajta Dios tatay kay mundo mana facilchu askha tentaciones tiyan situaciones problema tiyan pero noqayku confiayku Señorpi iglesia siervopi khuska purispa Dios tata qowasqayku chay gracianta kay ch'isipi mañakamuspa Dios tata uyariwayku chay tukuy mañakusqaykuta gracias Dios tatay oraspa kayku Jesucristo sutinpi amén.